langsung strike. Oke, babon kalau ini babon, kalau ini babon. Oke, selamat pagi. Hari ini kita najet cumi lagi ya. Kita mancing cumi. Saya spot yang kemarin kita panen cumi di sini. Pakai egi yang ukuran 3/0 nih. Egi murah merian. Ini saya siapin juga nanti kalau dapat yang agak besar babon kita gantol pakai ini. Nah, oke. Siap. Kita langsung mainkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo cumi. Harusnya kenceng banget. Berhenti terus nih. Asem. Ganti terus nih nah. Ombaknya lagi pasang tinggi. Jadi kita nunggu agak surut dikit, nanti kita coba cari lagi. Banyak lagi pasang. Pak pindah sini ya.
Pencel. Oke, strike. Oke, strike. Babon. Ayo. Ayo sayang. Aduh. Kita angkat aja, lepas ya sudah. Oke. Alhamdulillah. Poin 1. Alhamdulillah. Nah, kita cari lagi. Oh, ombaknya mengerikan. Oke, strike. Oke. Oke, oh babon. Babon lagi. Oke. Tarikannya bikin nagih.
Kita gantol lagi aja biar aman. Ayo sayang, ya dekat sini sayang. Sampai ke mata. Aduh. Ini dia. Dapat lagi. Aduh. Basah. Oke, langsung strike. Oke, babon kalau ini babon, kalau ini babon. Oke. Oke. Wah. Oke. Siapkan gantolnya. Harus ditolong pakai gantol ini. Ayo. Oke. Alhamdulillah. Ini dia babonnya. Cumi babon.